Kardeş kimdir bilir misin? Senin yarana merhem olandır. Sen ağladığında senin gözyaşını silendir. İyi gününde değil, her zaman kötü gününde bile yanında olandır kardeş. Kardeşi kimseye yük etmez. Kardeş bir baba gibidir, bir yar gibidir. Elin kızına, elin oğluna asla kardeşini değişmeyendir kardeş. Benim bildiğim kardeş baba yarasıdır. Şunu da söyleyeyim. Sadece aynı anadan doğmakla kardeş olunmuyor. O kardeş elden dolunuyor. İşte o kadar.